Hey guys, welcome back to my channel English with Reshmi. আজকে তোমাদের সাথে নতুন কিছু টপিক নিয়ে আলোচনা করব. So come, let's go. So today I am talking about gerund. So I like swimming. Yeah, seriously? Whatever. I like swimming. So the word swimming is formed from the verb swim by adding ing. So it is therefore like a verb. Hence, we also see that swimming is used as the object of the verb like and hence does the work of a noun. এখানে সুইমিং ওয়ার্ডটা ভার্ব আর নাউন দুটো হিসেবেই কাজ করছে. সো ইট ইজ verb noun. What is the definition of gerund? A gerund is a noun made from a verb by adding ing. So, how do you identify a gerund? A gerund is the ing form of a verb that functions the same as a noun. Gerund কিন্তু অনেক রকম ভাবে কাজ করে, like the subject of a verb. Example, reading is a good habit. Also, it is used as the object of the transitive verb. Example, I like reading stories. It is used as the object of a preposition like he is fond of reading. It is also used as a complement of a verb. Example, what I like is reading. So the question is, do all the gerunds end in ing? Yes, all the gerunds end with ing. So এবার তোমরা জিজ্ঞাসা করতেই পারো, what is the difference between gerunds and participles? So the difference is gerunds acts like a noun while present participle form acts like a verb or adjective. So hope you guys like the video. যদি তোমরা ভিডিওটাকে লাইক করে থাকো তাহলে প্লিজ প্রেস দ্য লাইক বাটন, আর যারা যারা চ্যানেলটাকে এখনো পর্যন্ত সাবস্ক্রাইব করোনি, সো প্লিজ go and subscribe the channel and share my channel with your family and friends. আর তোমাদের জন্য আমি অনেক শর্টস ভিডিও নিয়ে আসি এভরিডে. যদি তোমরা একটুখানি চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করে থাকো আর বেল আইকনটা প্রেস করে রাখো তাহলে অবশ্যই সেটা নোটিফিকেশানে পেয়ে যাবে. আই থিঙ্ক কেন সবাই পেয়ে যায়. যাই হোক, তো বেশি দেরি না করে ভিডিওটাকে এখানেই শেষ করছি, আর নেক্সট ডেতে তোমাদের জন্য নিউ কোনো টপিক নিয়ে আমি ভিডিও বানাবো. আর ততক্ষণের জন্য যত শর্টসগুলো আছে সেগুলোকে তোমরা দেখতে থাকো. তোমাদের বেসিক, স্পোকেন বা অ্যাডভান্স সব কিছুতেই আশা করি খুব ভালোভাবে হেল্প হবে. সো ততক্ষণের জন্য টাটা, বাই বাই, লাভ ইউ অল.